2B, secondo clasificato Carlet Luca e Zaghet. Bacino! Dai, un bacino! Sorrisino! Non avete problemi d'altezza? Bene.